Egomborora ya Kyahenda eine emiruka ena, ogwa Kyahenda, Nyamihira, Kiyanja na Kemikyera kandi baine ebyaro 23. Omu byaro ebi byona, abeegi nibashwerwa abakiri bato ahabw'okuburwa eishomero rya siniya omu gomborora yoona okugira ngu bakaagumizamu n'emishomo yaabo bwanyima y'okuheza ekyamushanju. Omuri abo abarikushomera omu mashomero agari hangahari, abazaire baabo nibabashendekyereza omu rugyendo orw'eshaaha ishatu. Titukwetenga n'eishomero rya siniya kuza haihi ahabw'okuba owaitu nikyahenda aha mwiga. Nyine omwishiki naashoma atandikire siniya y'okubanza, ku zirikuba 11 nyimuka zekiro musendekyereza muhitsye aha ishomero ngaruka nza kumubugana nyekiro. Abaana ba kyahenda nibakira kuruga omu ishomero kandi bashwerwa bakiri bato. Naanye nkugambira omwaka ogwahweire tukagiraho keesi y'omwana owaabuuziibwe akaba aine omugore w'omutsigazi. Tinkakireebaga nyowe ahi ntandikiire kwonka tukagiraho omutsigazi akaba aine omugore abuuzibwe P7. Egyo ni keesi etari usual, tukira kuzireeba omu baishiki kwonka kunuuya n'omu batsigazi barimu. Okurugiirira aha batuura, okuburwa eishomero rya siniya omu gomborora yoona kandi baine abeebembezi n'akamanyiso ngu banagirwe enyima omu buheereza. Nitushaba gavumenti yaitu yarwangisiriza aha mazima. Nibagira ngu Buhweju tibarikutumanya, n'amazima tibarikutumanya ahabw'okuba kuri nibatumanya abakama nibaijayo kwonka baaheza kufuna oburuuru bwabo tibarikugaruka. Netuha secondary kyahenda omu gomborora yaitu eya kyahenda. Nikyo turaba nitushaba gavumenti yaitu ya Buhweju naitwe batwijuke batuhe secondary. Mbwenu aba gavumenti mugyezeho mutuyambe mutuhitsye eishomero obuheereza bwa haihi. Obwa hati abaana 86 bari omu maka gaabo bwanyima y'okumara ekyamushanju kwonka tibaine buryo bw'okushomera omu mashomero agari haihi omu magomborora agandi. Ahakuba abaana abarugire aha baingi abakozire tibagiire omu sekendure kandi n'abashomire omu purayiveti nabo tibagiire omu sekendure mbwenu twine abaana 86 abu babaire bariizize eishomero bakaza omu siniya wani, tu andi siri okuza omu fo. Kyahina nk'egomborora yoona y'emiruka ena eine eishomero rimwe rya purayimare rya gavumenti. Kyahina nk'egomborora n'egomborora etaine seed school ninga shi etaine any secondary school kandi policy ya gavumenti negira ngu at least buri gomborora ebe eine secondary school. Tugaaniireho na mukuru w'entebe ya kataano aha nshonga egi kandi ogu naagira ngu entebeekanisa z'okushakira egomborora egi eishomero rya siniya ziriyo nizigyenda omu maisho. So hati imwe ekinkwenda ndwane hati omu taamu egi erikwija niinyenda ndwane nfune eishomero rya Rubengye, Kyahenda na Buriri. Nimunyetegyereza? Kandi imwe mutakaza aha by'okugira ngu kagaaba mingi. Kashi gaaba mingi, tugateho gabaraabure turakugakora purayimari. Kwonka abantu twagataho nibagira bati. Kyahenda nk'egomborora eine eishomero rimwe rya purayimari kandi baine abeegi 610. Gashakwa Juliet Kyarisiima.